Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дьокуускайга Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петрову тиһэх суолугар атаарыы сиэрэ-туома ыытылынна. Саха сирин үлэ династияларын бочуоттаах кинигэтигэр 10 саҥа дьиэ кэргэн аата сурулунна. Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар төрүт ас туһалааҕын, суолталааҕын нэһилиэнньэҕэ тиэрдэр соруктаах атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Дьокуускайга Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петровтуун бырастыылаһа аймахтара, чугас дьоно, бииргэ сулууспалаабыт доҕотторо, бырабыыталыстыба бэрэстэбиитэллэрэ, биир дойдулаахтара кэллилэр. Дьоруойу тиһэх суолугар атаарыы сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев сырытта, кини дьиэ кэргэнигэр дириҥ кутурҕанын биллэрдэ, итиэннэ бойобуой сорудаҕы толорууга хорсун быһыытын, күүстээх санаатын бэлиэтээтэ. Алексей Петров хас да кимэн киириигэ кыттыбыта, Бүтэһик киирсиитигэр улаханнык бааһыран да баран, аҕыс күн устата кыргыһыыга ылыллыбыт позицияны соҕотоҕун кэриэтэ туппута. Дьоруойу төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас нэһилиэгин Харбала сэлиэнньэтигэр көмүөхтэрэ. Сахабыт Республиката барыгы Үөһээ Бүлүү улууһугар кутурҕан күнэ буолла. Ол курдук Российская Федерация Героя Алексей Рафаэлович Петров тиһэх суолугар атаарыы күнэ бэйэтэ киһи быһыытынан тохтөһүрдээх хорсун санаалаах, бэйэтин аһаҕас майгылаах, хахалыы тыыннаах уол этэ. Ол курдук бу анал байыаннай операцияҕа бэйэтин харыстаммакка дойдубут Улуу Россия туһугар оттон киирсэн Российская Федерация хаамай үрдүк ааттаах герой аатын ылан кэлбитэ. Анал байыаннай дьайыттан эргиллибит дьон дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө үлэҕэ киирэллэр. Бу сылга 74 байыаннай сулууспалаах араас хайысхаҕа үлэлии сылдьар. Өскөтүн кинилэргэ сөптөөх үлэ көстүбэтэҕинэ, дьарыктаах буолуу кииннэрин үлэһиттэрэ үөрэххэ ыыталлар. Иккилии, үстүү ый куурустарга босхо уһуйаллар уонна идэни баһылаабытын туоһулуур докумуоннары биэрэллэр. Онон байыаннай дьайыттан эргиллибиттэр котельнайдарга оператордыыллар, суоппардыыллар уонна бульдозеры, погрузчик техникэни ыыталлар. Арестар оҥоро сылдьабыт. Ол это буоллаҕына ханнык тэрилтэлэр СВО кытталаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэҕэ ылыахтарын сөбүн, ханнык вакансияларга ылыахтарын сөбүн, онон буоллаҕына күн бүгүн ол реестрбыт үс тыһыынчаттан тахха вакансиянан туолан турар. Ону таһынан буоллаҕына тэрилтэлэр СВО кытталаахтарын үлэҕэ ылыахтарын баар буолтарына биһи буоллаҕына 200 тыһыынча суммаҕа дылы субсидия биэриэхпитин сөп. Социальнай мэктиэ үлэ дуогабарыгар суруллар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи үс өрүттээх хамыыһыйа үлэҕэ уонна социальнай сыһыаннаһыыга мунньаҕа буолан ааста. Ол түмүгүнэн Саха сирин бырабыыталыстыбата итиэннэ профсоюз федерацията үлэ биэрээччилэр регионнааҕы холбоһуктарын кытта 2028 сылга диэри сөбүлэҥ түһэристилэр. Докумуоҥҥа Ил Дархан Айсен Николаев стратегическай ыйаахтарын пууннара сурулунна. Бу сөбүлэҥ үлэһиттэргэ тарҕанар икки саҥа хайысханы бигэргэтэр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ өйөбүл итиэннэ доруобуйа харыстабыла. Биһиги республикабыт Ил Дархана бэҕэһээ быһа эпиир кэмигэр эппитэ бу сөбүлэҥ уратыта диэн биһиги тэрилтэлэрбит элбэх оҕолоох ыал ахсаанын уонна бу тэрилтэлэргэ үлэлиир ийэлэри аҕалары өйөөн социальнай политиканы ыытыахтаахтар онно туһаайыллыахтаах кини үлэлэрэ диэн онно учуоттааммыт биһиги бу түһэрсиллибит сөбүлэҥмитигэр элбэх оҕолоох ыалы ийэлэри, аҕалары өйүүр араас социальнай гарантиялары киллэрдибит. Усуйаан улуһун Тумат нэһилиэгин олохтоохторо өрөспүүбүлүкэ күнүн көрүстүлэр. Сиһилии Мичил Томскай сюжетыгар көрүҥ. Муус устар сүрбэ хэттэ күнэ чахчы даҕаны сахабыт норуотугар элбэҕи кэпсиир сүдү суолталаах бэлиэ күн буолар. Тумат дьоно-сэргэтэ тэрилтэлэр, түмсүүлэр уонна оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыылаах өрөспүүбүлүкэбит күнүгэр биир сомоҕо буолан сахалыы, хотугулуу таҥнан симэнэн сэлэлии хаамтылар. Нэһилиэкпит орто оскуолатын үөрэх эйгэтин үрдүк аатын сүгэр тутаах учууталларбытыгар кэскиллээх Өрөгөйдөөх күн өбүгэ саҕаттан үгэскэ кубулуйбут түмэр оһуохай киэҥ түһүлгэтэ саҕаланна. Илии-илиилтэн ылсан, тоҥолохтон тутуһан, саха таптыыр оонньуутун оһуохайдыыр оонньууну оройуттан туттулар. Оһуохайы чуор куолаһынан эҥээритэн эттэ Ульяна Суздалова. Саха норуотун киэн туттар оһуорун мандарын көрдөрөр оһуор үҥкүүтүн бары мустубут дьон күргүөмүнэн хамсанан үҥкүүлээтилэр. Сааскы саймаархай салгыҥҥа тэрилтэлэр, түмсүүлэр икки ардыларыгар бастыҥ түһүлгэ күөн күрэс ыытылынна. Манна түһүлгэ киэргэтиитэ, төрүт ас уонна талаан көрдөрүүтэ сыаналанна. Республика күнүгэр тупса тур Сахам сирэ, нэһилиэк талааннарын, оскуола үөрэнээччилэрин, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын эҕэрдэ кэнсиэрэ олус сэргэхтик, өрө көтөҕүлээхтик ааста. Киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэбит төрүттэммит күнэ саха норуотугар хас биирдиибитигэр өрөгөй күнүнэн айхаллана, уруйдана турдун. Сонуннарга анаан Мишель Томскай, Усуйаана. Эмиэ Республика күнүн көрсө Хаҥалас оройуонун Покровскай куоратыгар сахалыы уонна нууччалыы тылынан суруллубут аан бастакы аадырыстаах таблица республика норуоттарын тылын-өһүн үйэтитии чэрчитинэн турда. Онуоха маҥнайгы таблица култуура, устуоруйа уонна духуобунай нэһилиэстибэ харыстабылыгар сүҥкэн кылааттаах ини-бии Ксенофонтовтар уулуссаларыгар турбута өссө улахан суолталанна. Хаҥас өттүгэр үс хото ойуута кэм-кэрдии ситимин бэлиэтэ. Көҕүлээччилэр бөлөхтөрө Улуус сайдыытыгар туһуланар уопсастыбаннай үлэни өссө да салгыыр былааннаахтар. Бу бастакытын Покровскай куоракка ини-бии Ксенофонтовтар уулуссалара диэн дьиэлэргэ уһуруллар табличканы кэлэн арыйдыбыт. Дизайнер кыыс эппитинэн, бу буоллаҕына үс хотой көтөн иһэр эбит. Мин билэрбинэн бу Хаҥаластан булуллубут ытарҕаттан уруһуй буолар. Ити ол табличкаҕа көрөр курдук ити үс хотой биһинникибит, билиҥҥибит уонна ааспыт кэммит диэн туоһулуур. Бүлүү педагогическай уопсастыбаннаһа бу күннэргэ норуот үөрэҕириитин туйгуна, социалистическай үлэ кыайыылааҕа Параскева Черяева төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээтэ. Параскева Иосифовна Бүлүү куорат базовай оскуолатыгар 25 сыл устата үлэлээн, үүнэр көлүөнэ ыччаты ааҕарга, суоттуурга уһуйбута. Ону сэргэ кини педучилище устудьуоннара практика ааһалларыгар методиһинэн үлэлээбитэ, алын сүһүөх учууталларыгар баай уопутун, сүбэтин-аматын биэрбитэ. Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар 570 сыллааҕы хаартыскалар, докумуоннар кини олоҕун, үлэтин сырдата көрдөрүүгэ турдулар. Бэлиэтээн эттэххэ, Параскева Иосифовна бөдөҥ судаарыстыбаннай деятель, өрөспүүбүлүкэни 17 сыл ситиһиилээхтик салайбыт Гавриил Чиряев бииргэ төрөөбүт балта буолар. Быйыл эбээбит төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтии, итиэннэ Республика күнүгэр анаан быыстапка туруордубут. Параскева Иосифовна 25 сыл устата базовай оскуолаҕа учууталлаабыта, үгүс элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыта. Кини икки оҕолоох этэ. Кыыһа Вера Даниловна уола Алексей Степанович. Биһиги кинилэр сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ билигин кини олоҕун салгыыбыт. Саха сирин үлэ династияларын бочуоттаах кинигэтигэр уон саҥа дьиэ кэргэн аата сурулунна. Бу үтүө үгэс уонтан тахса сыл анараа өттүгэр төрүттэммитэ. Үлэ династиялара диэн хастыы эмэ сыл, ардыгар үйэлэр да устата биир эйгэҕэ үлэлээн кэлбит, талбыт идэлэригэр бэриниилээх хаалбыт дьиэ кэргэттэр ааттаналлар. Бу сырыыга кинигэҕэ араас хайысхаттан, промышленностан авиация салаатыгар, үөрэхтээһинтэн култуураҕа тиийэ үлэлээбит дьиэ кэргэттэр ааттара сурулунна. Кинилэр уопсай үлэ ыстаастара 123-тэн 517 сылга диэри тиийэрэ сөхтөрөр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бочуот кинигэтигэр киирбиттэрин туоһулуур сертификат туттарылынна. Тоҕус киһибит барыта уоппар правалаах, тэрилтэ үлэлээбиттэрэ. Ону көрдөрөммүт дьэ бу Пономаревтар трудовой династияларыгар тиксэн турабыт. Династия трудовая диэн суолтата улахан, бу олох республика биллэр аат суол. Оттон биһи үөрэбит эрэ буолла. Бу мантан сылтаан биһи биһитини көрөн ыччаттарбыт, оҕолорбут алгыы биһитини утумнаан эмиэ үлэлээн-хамнаан республиканы сайыннаран, улуустарын сайыннаран аатырыахтара диэн санаалаахпын. Биһи дойдубутугар Кыайыы диктана 2019 сыллаахтан ыытыллар. Быйылгы диктант Аҕа дойду Улуу сэриитин уһулуччулаах полководеһа, маршал Георгий Жуков төрөөбүтэ 130 сылыгар ананан, улуус бары библиотекэлэригэр, 26 нэһилиэктэр дьаһалталарыгар уонна технологическай колледжка ыытылынна. Аан дойдуга ил-эйэ, өйдөһүү уустугурбут кэмигэр ыччат дойду устуоруйатын билэрэ уонна сөптөөхтүк сыаналыыра, харыстыыра улахан суолталаах. Вопростара үрдээх ыар хаттардар, онон буоллаҕына бу дьыктааны уһуруйбут киһи ото элбэҕи билэр, көрөр уонна Бу кыайыы боппуруостарын аха билэр көрөр ааҕар киһи хуруйар тестара буолаллар. Онон туттан түмүктэр биллиэхтэрэ, онуттан хылынаай биһиэхэ манна туох да сүрдөөчөйдүк 100 баал ылбыт улахан баалы ылбыт ааҕааччылардаахпыт биһи олорунан киэн туттабыт. Быйылдаан оннук буола диэн эрэнэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр олохтоох дьаһалта Майа алаас ыала уонна Сырдык Айыы сыдьаайа уопсастыбаннай түмсүүлэр көҕүлээһиннэринэн төрүт ас туһалааҕын, суолталааҕын нэһилиэнньэҕэ тиэрдэр атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Дьиэрэй төрүт дорҕоон бөлөҕө тэрээһини саҕалаата. Майа сэлиэнньэтэ тыа сирин түөлбэтин баһылыгын бастакы солбуйааччыта Дмитрий Игнатьев мустубут дьону эҕэрдэлээтэ. Тэрээһини Майа олохтооҕо, ытык кырдьаҕас, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Анна Климентова иилээн ыытта. Талбар хотуттар саха төрүт аһын сөпкө астыырга, тар, дырыһааҥкы, доруоһата суох аһатыы, көбүөрдээх лэппиэскэ, саламаат уонна иҥэмтиэлээх араас утахтар туһунан сиһилии кэпсээтилэр, сырдаттылар. Нэһилиэнньэ наһаа үчүгэйдик кэллэ, дьоннор сүрдээх интэриэһиргииллэр эбит. Уонна бүгүн биэс бастыҥ кыргыттарбыт Майа нэһилиэнньэтин олохтоохторо бэйэлэрэ төрүт аһынан астыыр астарын көрдөрөр мастер-класстара буола турар. Доруобуйабытын көрүнэргэ чөл туруктаах буоларбытыгар туһаланан өбүгэлэрбит астарын сөргүтэн, төрүт аһы олоххо киллэрэн пропагандалыыр, тарҕатар сыаллаах. Саха сиригэр ММА көрүҥэр Ил Дархан Кубогар уонна Eagle FC лиигэтин курун иһин күүстээх киирсиилэр буоллулар. Ол курдук Өрөгөй спорт уораҕайыгар Арассыыйа араас куоратыттан уонна Узбекистантан, Таджикистантан кэлбит спортсменнар тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Манна Саха сирин чиэһин Саха врестлинг ММА кулууптан Василий Григорьев, Григорий Барашков уонна Октябрин Яковлев көмүскээтилэр. Тустаах күрэхтэһии Хабиб Нурмагомедов Eagle FC лиигэтин уонна Норд Лига профессиональнай лиигэтин кытары бииргэ тэрилиннэ. Бочуоттаах ыалдьыттарынан спортивнай тэрилтэлэр салайааччылара уонна аан дойдутааҕы промоушеннар билиҥҥи чемпионнара буоллулар. Судьуйалар үлэлэрин Арассыыйа ММА Федерациятын арбитрдара хааччыйдылар. Бүгүн бүгүн биһиги Ил Дархаммыт кубогар бу күрэхтэһии тэрээһинэ буолла. Бу күрэхтэһии үсүһүн буолар биһиги республикабытыгар. Бу манна аатырбыт спортсмен лигатын кытары. Оннотон бу биһиги бырааһынньыкпыт буолаар турдаҕына спорду сөбүлээччилэргэ, спорка тардыһар дьоҥҥо биһи ыалдьыттарбытыгар, олохтоохторбутугар биһиги үчүгэй бэлэх ууннубут дьаһаныыбыт. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.